Hola, ¿alguna vez imaginaste que la técnica para hacer sépalos podría crear los pétalos más increíbles que has visto? Hoy vamos a romper las reglas. Acompáñame a descubrir cómo este pequeño cambio transforma por completo nuestra flor de hoy. Vamos a empezar. Toma la cinta blanca con esta medida. Con su parte opaca hacia arriba, aplica silicona. Doblar. Y pegar. Repite lo mismo con el resto de la tira. Por el lado del doblez, hacer pequeños cortes verticales. Aplica silicona por encima de los cortes. Enrollar. Pasa el fuego del encendedor para quitar los hilos. Toma una pieza de cinta fucsia. Con el lado opaco hacia arriba, doblar en forma de V. Pasa el lado derecho hacia atrás. Queda en forma de una casita invertida. Gira el trabajo. Hacer doble pliegue en la derecha. Doble pliegue en la izquierda. Sujeta con las pinzas. Pasa el calor del fuego. Presiona para que selle bien. En total son 5 pétalos. Aplica silicona en la parte inferior. Pegar en el centro blanco. Repite lo mismo con el resto de pétalos. Asegúrate que pegue a la misma altura. Toma una pieza de cinta rosada. Hacer el mismo procedimiento anterior. Doblar en V. Pasar hacia atrás. Voltear. Hacer pliegues. Sujetar. Pasar fuego. Presionar y pegar. En total son 8 pétalos. Aplica silicona en su lado derecho. Pegar el pétalo 2. Aplica silicona en su lado derecho. Pega el pétalo 3. Repite lo mismo con el resto de pétalos, hasta cerrar el círculo. Aplica silicona en el círculo del centro. Pegar por debajo de los pétalos fucsia. Hacer 8 pétalos más. Unirlos por sus lados. Pegar por debajo de los pétalos anteriores.
Presiona para que pegue bien. Toma una pieza verde. Doblar en dos. Cortar en forma de una semicircunferencia. Sella el borde con el fuego. Aplica silicona. Pegar. Opcional, agregamos accesorios decorativos. Y las flores lluvia. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.